sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon uya ang bareta sa oras na ini. Bako lang sa syudad ni Naga ang special non-working day sa maabot na petsa 20 kan Setyembre kundi maging sa mga banwaan kang Bumbon, Bula, Kanaman, Kalabanga, Kamaligan, Gainsa, Libmanan, Magaraw, Milaor, Minalabak, Ocampo, Pasakaw, Pamplona, Pili, San Fernando, asin si Ruma, Camarines Sur. Ini kasumpay kan ikasang gatos na taon na canonical coronation ni Nuestra Señora de Peña Francia. Ang pagdeklara bilang special non-working day ang pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Sa iba pang bareta, Bureau of Fire Protection sa syudad ni Naga nag-andam na sa paabuton na kasiributan sa Peña Francia Fiesta. Uyang sa kuyang report. Kaiba ang iba pang ahensya kan lokal na gobyerno kan Naga, preparado naman ang Bureau of Fire Protection para sa pagselebrar ng Peña Francia Festival. Susuki Senior Fire Officer Juan Restituto Dait Jr., Chief kang Community Relations Unit, nagkaigwa naman in meetings ang Bureau of Fire Protection as in Naga City Police Office kasabay kan pagkondusir ng simulation exercise kan mga gigibuhon na pagresponde and kaso igwan ng mga problema sa panahon kang kapistahan. Naggagawa naman po kita ng series of meetings together with other agencies digdi po sa Naga in preparation for the Peña Francia, this coming Peña Francia Festival sa September po. May CIMEX na po na ginibo, simulation activity, dahil pinag-anticipate po baga si mga possible na scenarios na pwede mangyari para mapaghandaan. Particularly po, ining activity ini pinagibo with the PNP, with the Philippine National Police. Kaipuhan man kang BFP Naga ang augmentation halis sa regional office. Kulang subuot ang sa idang personnel kung kaya nangangaipuhan man sinda nintabang sa mga haraning munisipyo. Sa part po kang Bureau of Fire, ang samuya pong piperaran naman, number 1 is itong pag-request po ng augmentation. Kulang man po kami ng tao digdi, augmentation coming from our regional office and from other different neighboring municipalities po, katayid ng kang Naga. So magkakaagwa po kaya yan ng deployment sa mga strategic areas para po sa mas madali na pagresponde sa anuman ng mga emergencies, particularly kung fire emergencies po. Doble man ang preparasyon kan gabos na ahensya kan gobyerno asin opisina kan lokal na gobyerno kan Naga para masigurong matuninong asin matatawan seguridad ang gabos na deboto asin bisita kan syudad. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, nag-abot na sa 33 na kasulo sa syudad ni Naga ang nai-report asin narespondihan kang Bureau of Fire Protection poon kang Enero hanggang bulan ng Agosto ngunya na taon. May pagirumduman si SFO Juan Restituto Dait Jr., Chief kang Community Relations Unit na mag-ingat, lalo na ngunya na Peña Francia Festival na kung mahali sa idang mga harong, siguraduho na nakatanggal sa saksakan ang gabos na appliances. Normally po ang pinaka-lagit ang permitang na-encounter na cause kang kasulo, itong mga napabayaan na mga electrical appliances, itong mga substandard electrical appliances na napabayaan na nakasaksak. Iyo po ito, tapos itong mga niluluto. So siguro sa public po, permi pong magkikitang marigmat na magbantay duman lalo na kung maharali po kita sa tuyang mga kanyang mga harong-harong, lalo na ngunya na paabutan ng Peña Francia Festival, may dakulo ni mga activities. Siguraduhon ta po na bago tabayaanan ng satuyang mga harong, safe naka-unplug itong mga appliances na dahil ginagamit, lalo na kung particular itong mga plansa or mga defective na rice cooker or any other electrical appliances. Dahil sa datos po kang sa muyang opisina, kadaklan po kang kausa kang kasulo yung electrical. Sa iba pang bareta,
Ngunyan na hapon, formalmenteng pupunan ang Bicol Universities and Colleges Athletic League Season 6, kung saan may mga bagong basketball team as in nagbabalik na team halis sa mga eskwelahan sa Bicol ang mapahilingkan sa idang tibay. Susuki Bukal Season 6 President Mr. Joseph Eric Claro, ginibunin ng double round robin para dakol subuot na kawat. Dakol aksyon na madadalan as in mas dakol eksperyensyang makukuha ang mga players. Idinagdag pa ni Bukal President Claro na may mga players na halis sa Bukal ang nagkakawat ng ngunyan sa national level. Ang Bukal Season 6 opening ang gigibuhon sa JMR Coliseum ngunyan na hapon. The difference between last season and this season, well, we decided that we make it double round robin. So more number of games, more excitements, more camaraderie, and more experiences for all of us. For the players, for the coaches, and most especially for the students of the different participating schools. My message is simple to everyone else. Let's nurture and embrace the moment, what we have right now. Let's use sports as an instrument for change and empowerment. Let us all enjoy the values of the game that can be brought to all of us by Bukal. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagos na lang magantabay sa One Media TV 48 Naga para sa iba pang mga nangingenot na bareta. Ako po si Christine Reyes, Diyos Mabalos Cancedo, magantabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head.